Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ тӕрхондоны приставтӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Медицинӕйы райрӕзты хъуыддаджы йӕ фӕстӕ ныууагъта арф фӕд, йӕ цардӕй ахицӕн Зӕгъойты Николай. Куыд цӕттӕ сты ахуырадон уагдӕттӕ ног ахуыры азмӕ? Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд пресс-конференцийы рӕстӕджы? Сӕ службӕйы фыццаградон хӕс у закъон ӕмӕ тӕрхондоны уынаффӕ ӕххӕст кӕнын, процессты рӕстӕджы фӕткмӕ хъус дарын, банысан кодта йӕ раныхасы Бибылты Анатоли. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта юстицийы министрады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ схорзӕхджын кодта цалдӕр кусӕджы. Тӕрхондоны пъырыстыфты боны цытӕн юстицийы министрады цалдӕр кусӕджы ӕрцыдысты хорзӕхджын. Статистикӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд фӕстаг 10 азы бӕрӕг фӕфылдӕр уыдонӕн сӕ бакӕнгӕ куыст. Ведомствӕйы кусджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент Бибылты Анатоли куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон службӕ у вазыгджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы службӕйы кусджытӕй алкӕй фыццаградон хӕс у закъон ӕмӕ тӕрхондоны уынаффӕ ӕххӕст кӕнын, процессты рӕстӕджы фӕткмӕ хъус дарын. Министерство юстиции вышло на довольно-таки высокий уровень работы. Это нельзя не заметить. Я хочу за это поблагодарить и вас, Залина Юрьевна, и всех сотрудников Министерства юстиции. Еще раз вам пожелать успехов, здоровья, благополучия в семьях. Ну и те награды, которые я подписал, указы, по которым я подписал, я считаю, что вы их заслужили, вы их заслужили своим трудом. Юстицийы министрады системӕйы бирӕ азты фӕстиуӕгджын куыст ӕмӕ тӕрхондоны пъырыстыфты боны цытӕн ведомствӕйы къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты «За службу на страже мира в Южной Осетии» майдантӕй. Советник юстиции первого класса Джагар Владимир Леонидович для получения государственной награды. Уымӕй дарддӕр ма юстицийы органты цӕсгомджын службӕйы тыххӕй майдантӕ «Во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии» хорзӕхджын ӕрцыдысты службӕйы рӕстӕджы чи расгуыхт, уыцы службӕгӕнджытӕ. Пъырыстыфты службӕйы кусынц фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Иутӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц тӕрхондонон рабадты ӕдасдзинад, иннӕтӕ та ӕххӕст кӕнынц йӕ уынаффӕтӕ. Сӕ куыстӕн сын ахӕм стыр аргъ кӕй скодта, уый тыххӕй юстицийы министр Лалыты Залинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ президентӕн ӕмӕ уыимӕ раарфӕ кодта министрады службӕгӕнджытӕн сӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. Позвольте от имени коллектива Министерства юстиции, который сегодня получил государственные награды, сказать вам большое спасибо. Наши сотрудники заслужили эти высокие награды. Служба судебных приставов, равно как и все остальные подведомства и аппарат Министерства юстиции, повышают уровень нашего законодательства. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны юстицийы министр Лалыты Залинӕ йӕ ныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ министрады службӕгӕнджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кусдзысты нӕ бӕстӕйы цӕрджыты хӕрзиуӕгӕн. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Елена, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Куыд цӕттӕ сты иумиагахуырадон уагдӕттӕ ног ахуыры азмӕ? Нӕ рауагъдонты ӕнтыстытӕ, ахуыры процессы ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты мархайд ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ӕрдзырдта ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Елиса пресс-конференцийы рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ног ахуыры размӕ нӕ республикӕйы ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элисайӕн уыд пресс-конференци. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы азы рауагъдонты фылдӕр хай ӕнтысгӕ фӕлварӕнтӕ радтой ӕмӕ систы Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ нӕ университеты студенттӕ. Нӕ рауагъдонтӕ иуӕндӕсӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн радтой Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр уыд хорз ӕнтыст. Уый та дзурӕг у, нӕ республикӕйы ахуырӕмвӕзад бӕрзонд кӕй у, ууыл. Афтӕмӕй нӕм 5 азы фӕстӕ уыдон ӕрыздӕхдзысты цӕттӕ специалисттӕй. 57 бюджетных мест. И всего изъявили желание поступить в СК ГМИ 33 человека. было принято 28 наших выпускников. В СОГУ подали 6 заявлений, но поступило всего 2 человека. Амади, я уже сказала, 18, все 18 поступили. И по программам поддержки соотечественников, проживающих за рубежом, в финансовом университете, финансовый университет поступило 19 выпускников школ Южной Осетии. Таким образом, общая цифра поступивших выпускников с участием Министерства образования и науки составила 67 выпускников Южной Осетии. Ацы аз нӕ республикӕйы скъолаты фыццаг къласмӕ бацӕудзысты 657 ахуырдзауы. Скъола каст чи фӕуыдзӕн, уыдон та сты 484 скъоладзауы. Хъыгагӕн, ацы аз фыццагкъласонтӕ нӕ уыдзӕн Кировы, Синагуры, Дампалеты ӕмӕ ма ноджыдӕр фараст скъолайы. Первоклассников. Это Кировская, Синагурская, Балаанская, Тинагарская, Запорская, Больская неполная средняя школа, Дампалецкая, Руставская, Тбетская, Бекарская, Арцевская и Мукавская СОШ. 12 школ. Это, конечно, очень показательно и демонстрирует ситуацию, которая у нас складывается на селе, обезлюдение села. Как раз-таки первым отголосочком обычно бывает школа. Пресс-конференцийы ма ныхас цыд ахӕм вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг фарстыл, куыд ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕмархайдыл. Скъола ӕмӕ бинонтӕн фидар бастдзинад куы нӕ уа, уӕд ахуыр-хъомыладон куыст кӕны нымӕг, бынмӕ хауы скъола ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджыты авторитет. Если раньше, в пору нашего детства, когда нас воспитывали наши родители, учили наши учителя, у нас было понятие жесткой дисциплины, то сегодня почему-то родители решили, что у них больше права голоса, чем у учителя, и учитель не имеет права требовать строго с их чада. И вот эти трудности часто у нас становятся камнем преткновения. Просто Дина Состиковна корректно решила об этом не говорить, но часто бывают такие ситуации недопонимания. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны зӕгъдзыстӕм иу цины хабары тыххӕй арӕзт фӕцис ӕмӕ ног ахуыры азы йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кӕндзӕн йӕ педагогон коллектив ӕмӕ скъоладзаутӕн нӕ горӕты ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола. Базырты Стелла, Плиты Яна, Бететы Алим, информацион рауагъдабон. 1900 фыццӕгӕм азӕй 2000 азмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты 142 2000 азы августы хӕсты та 8 адӕймаджы. Ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон ссарыны фарст нӕ бӕстӕйы хицауадӕн у тынг ахсджиаг ӕмӕ йыл кусынц ӕппынӕдзухӕй. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис дӕр Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны делегациты хайадистӕй. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй рабӕрӕг кӕнӕм уыдонӕй алкӕй хъысмӕт дӕр, сӕ бинонтӕ та хъуамӕ ӕнкъарой нӕ паддзахады аудындзинад. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уӕрӕсейы паддзахадон думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ хайад райсдзысты Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕвзӕрстыты рӕстӕджы хъахъхъӕд цӕудзысты ӕппӕт санитарон ӕмӕ эпидемиологон нормӕтӕ ӕмӕ рекомендацитӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад фехъусын кодта, Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕ нӕ республикӕйы территорийыл цы фӕткмӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзысты, уый. Сӕ службӕйӕн хӕстӕ ӕххӕст кӕнынимӕ баст хицӕндзинӕдтӕм гӕсгӕ уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн развӕлгъау ӕвзӕрстытӕ ӕртыккаг сентябрӕй ӕхсӕрдӕсӕм сентябрмӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы иннӕ ӕмбӕстӕгтӕн та ӕвддӕсӕм сентябрӕй ӕнудӕсӕм сентябрмӕ байгом кӕндзысты 10 ӕвзарӕн фадыджы. Уыдон нымӕцы Ленингор, Знауыр ӕмӕ Дзауы поселокты, афтӕ ма Къуайсайы горӕты дӕр. Йе нӕниздзинады аххосагмӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн фадыгмӕ йӕ бон ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕу, уыцы уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгтӕм та бацӕудзысты бынатмӕ, уыдон ӕвзарӕн къамисмӕ куы бахатой, уый фӕстӕ. Хъӕлӕс скӕнын йӕ бон у 80 азы кӕуыл сыххӕст, уыцы уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгтӕн. Ӕвзӕрстытӕм ӕрбацӕуӕгмӕ хъуамӕ уа Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстаджы паспорт кӕнӕ уый ивӕг гӕххӕтт, кӕцы кӕцымӕ гӕсгӕ уымӕн йӕ бон у Хуссар Ирыстоны территорийыл уӕвын. Ахӕм документтӕм хауынц фӕсарӕйнаг ӕмбӕстаджы паспорт, Уӕрӕсейы Федерацимӕ бацӕуыны ӕвдисӕнад, дипломатон кӕнӕ службӕйон паспорт. Хицӕн цауты схъӕлӕс кӕнын бар ис 1974 азы хуызӕджы Советон Цӕдисы ӕмбӕстаджы паспортӕй, кӕд паспорты информаци уа Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстаджы тыххӕй. Хъӕлӕсыппӕрст уагъд цӕудзӕн ӕппӕт санитарон ӕмӕ эпидемиологон нормӕтӕ ӕмӕ рекомендацитӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ ӕххӕст уыдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг индивидуалон хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй, медицинон маскӕтӕй, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ антисептиктӕй. Тыбылты Эльвира, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Бынӕттон хӕрзгъӕд продукци дыргъдон Южный сады ныртӕккӕ ӕххӕст цӕуынц тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ. Ам куыст цӕуы активон темптӕй ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕркӕнгӕ тыллӕг ӕфснайд ӕрцӕудзӕнис иумӕ ӕмгъуыдмӕ. Кусджыты архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Рӕнхъӕй цагъд фӕткъуы бӕлӕстӕ ӕмӕ сӕдӕгай кусӕгон къухы. Дыргъдон Южный сады куыст цӕуы тыллӕг ӕфснайыныл Голден Гала Мистар. Кусджытӕ бон ӕртымбыл кӕнынц цалдӕр доны фӕткъуыйы алыхуызон сортытӕ. Рӕсугъд ӕмӕ хӕрзад цъӕх ӕмӕ сырх фӕткъуытӕ срӕгъӕд сты ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ ӕртоныны рӕстӕгмӕ. 37 гектар зӕххыл зайы цалдӕр мин бӕласы ӕмӕ фӕткъуыйы ӕртӕ сорт. Ацы аз уыдон радтой хорз тыллӕг. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ дыргъдон Южный сады фӕткъуытӕ нымад цӕуынц иуыл хуыздӕртыл ӕмӕ адджындӕртыл. Тыллӕг ӕфснайынмӕ ӕрӕвнӕлдтой къуырийы размӕ ӕмӕ ӕртыдтой 280 тонны. 25 число байдыдтам скоро рожай фыццаг алтонӕм сорт гала. Уже штемпель кодтам 280 тонн. Абон 30 число входит в 300 тонн почти штемпель кодтам. Хорз результат у. Тынг дзӕбӕх. Ӕрвылаз дӕр ацы куыстыты тыххӕй баххуырсынц сезонон кусджытӕ, уыдон се ппӕт дӕр сты бынӕттонтӕ, уӕлдайдӕр Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ. Дыргътӕфснайджытӕ сӕ куыстмӕ ӕрӕвналынц райсом авд сахатыл ӕмӕ фӕкусынц изӕрмӕ. Тӕвд бонтӕм ӕнӕкӕсгӕ куыст цӕуы активон темпӕй. Нӕхи кусджытӕ сты 36 кусӕгы, наемниктӕ алы бон райсӕм 120 это минимум. Горӕтӕй, районтӕй нӕ кусынц, бонуат дӕр бакусынц. Чи сас, чи сас, бригадӕмӕ гӕсгӕ у. Ну, куыд фӕндӕр бакусын, 1600 рублей, 1700 рублей. Ацы хъуыддаджы сӕйраг у дыргътӕ арӕхстгай тонын, цӕмӕй зӕхмӕ ма ӕрхауой, науӕд фӕхъӕн уыдзӕн ӕмӕ бамбийдзӕн, загъта нын Бекъойты Леван. Алкӕцы фӕткъуы дӕр арӕхстгай нывӕрынц бедрайы, уый фӕстӕ та сӕ ныккӕнынц сӕрмагонд асыччыты. Ацы дыргъдоны цы тыллӕг ӕртымбыл кӕной, уымӕн йӕ фылдӕр хай аласдзысты уӕймӕ Уӕрӕсемӕ. Уӕрӕсмӕ сӕвджен ис экспорт Уӕрӕсмӕ. Рассчитывать кӕнӕм ӕртӕ сортӕй дӕр июлимӕ 900 тонн хъуамӕ росахӕсс. Южный сады разамынд фӕнд кӕны ӕркӕнгӕ тыллӕг иумӕ ӕмгъуыдмӕ бафснайын. Бекъойты Леваны ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕй фӕндзай тонны лӕвар байуардзысты нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ сабидӕттыл. Базарты Стелла Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Гениалон дохтыр ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг ахӕмӕй баззайдзӕни Зӕгъойты Николай Иры дзыллӕйы зӕрдӕйы. Уый мӕлӕты дзӕмбытӕй бирӕ рынчынты фервӕзын кодта, фӕлӕ, хъыгагӕн, йӕхӕдӕг ахицӕн а дунейӕ. Йӕ рухс ном ын ӕрымысӕм науӕдзхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Не хсӕнӕй фӕхъуыд Хуссар Ирыстоны медицинӕйы патриарх зынгӕ дохтыр ӕмӕ хорз адӕймаг Зӕгъойты Николай. Номдзыд дохтыр Къӕбысты Падойы хъомылгӕнинаг йӕ диссаджы курдиат ӕмӕ зонындзинӕдты фӕрцы схызт медицинӕйы бӕрзонд къӕпхӕнтӕм. Зӕгъойы фырты тыххӕй бирӕ дзурӕн ис, уый низтӕй ӕмӕ мӕлӕтӕй аирвӕзын кодта бирӕ адӕм. Николай райгуырд 1933 азы Цхинвалы горӕты. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты артисттӕ ӕмӕ сӕ фӕндыд, сӕ фырт дӕр артист куы рацыдаид, фӕлӕ ӕвзонг лӕппу равзӕрста йӕхи фӕндаг. Дело в том, что у нас дома все были артисты. Каждый день у нас оседали дома, сидели, танцевали, пели песни. А родные настаивали, чтобы я тоже ходил в этот самый, в ансамбль, в театр, чтобы я стал артистом. Зӕгъойты Николай ӕрмӕст гениалон дохтыр нӕ уыд, фӕлӕ ма фыста чингуытӕ дӕр. Уыдоны хсӕн записки хирурга, минеральные воды Южной Осетии, экстремальная медицина. 2002 азы ма йын рацыд чиныг Кто пережил, тот помнит. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты ӕмӕ мысинӕгтӕ Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл цы хъайтартӕ тох кодта, уыдон тыххӕй. Медицинӕйы кусджыты хъайтардзинӕдтӕ, кӕцытӕ сӕ тыхтыл ӕмӕ сӕ цардыл нӕ ауӕрдгӕ, хӕстон цауты рӕстӕджы ӕххуыс кодтой цӕфтӕн. Зӕгъойты Никъалайы 60 азӕй фылдӕр радта медицинӕйӕн, уый хӕстон цауты дӕр ӕмӕ сабырады рӕстӕджы дӕр йӕ куыст никуы ныууагъта. Йӕ цардыл ууӕндыдысты ӕрмӕст йӕ хиуӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕцӕгӕлон адӕм дӕр, кӕцытӕн йӕ операциты размӕ сӕ тас фесӕфт, куы йӕ зыдтой, чи сыл операци кӕндзӕн, уӕд. Нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр йӕ чингуытӕм гӕсгӕ фыст ӕрцыд бирӕ кандидатон куыстытӕ. 2000 азы августы хӕстон цауты рӕстӕджы йыл кӕд 75 азы цыд, уӕддӕр ӕхстыты бын дӕр амӕлттӕй цыд рынчындонмӕ ӕмӕ хус кодта цӕфтӕн ӕмӕ цалынмӕ хӕст фӕцис, уӕдмӕ нӕ рацыд рынчындонӕй. В больнице работало около 600, если не больше, около 700 с чем-то человек, медиков. И представьте, что нас в эти тяжелейшие дни осталось 76. И раненые поступали и поступали. Когда я сейчас даже выхожу или прихожу в больницу и вижу наших сотрудников, у меня слезы появляются. В каких тяжелейших условиях мы работали. Представьте, что мы работали голодными, холодными, без отопления, без этого, под керосиновыми лампами. И мы проводили такие операции, что никогда даже в этих, в других этих, никогда до этого мы не делали. И на головном мозгу, и на спинном мозгу, и на сердце, и так далее. Зӕгъойты Николай стыр хайбавӕрд бахаста нӕ республикӕйы медицинӕйы размӕдзыды хъуыддагмӕ. Уӕд ӕрмӕст медицинон хъуыддаджы дӕсны нӕ, фӕлӕ йӕм уыд стыр адӕймагдзинад, сыгъдӕг зӕрдӕ ӕмӕ йӕ хъуыддаджы уыд оптимист. Уыд куырыхон хистӕр ӕмӕ йӕ тыхтӕ никуы хӕлӕг кодта йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн. Бирӕ ис дзурӕн йӕ лӕггӕдты тыххӕй Ирыстонӕн ӕмӕ йӕ рухс ном рохы нӕ уыдзӕн нӕ адӕмӕй. Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй фӕсарӕнты чи цӕры, уыдон фарс балӕууын. Уый нысанӕн ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуы культурон-ахуырадон программӕ «Здравствуй, Россия». Хайад дзы райсынц хицӕн бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Ацы аз ам Хуссар Ирыстонӕй хайад райстой дыууын сывӕллоны. Проекты фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов пресс-конференцийы рӕстӕджы. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов банысан кодта, культурон-ахуырадон паддзахадон программӕ «Здравствуй, Россия» Уӕрӕсейы рагӕй кӕй уӕвынад кӕны. Уымӕн йӕ нысаниуӕг у, Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй фӕсарӕнты чи цӕры, уыдон фарс балӕууӕн. Ацы проекты ӕрвылаз дӕр хайад райсынц стай бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Ацы аз дзы хайад райстой 48 бӕстӕйӕ, уыдон нымӕцы дыууын сывӕллоны Хуссар Ирыстонӕй. Уыдон уыдысты азы дӕргъы алыхуызон конкурсты призон бынӕттӕ чи бацахста, ахӕмтӕ. Приезжает молодежь, приезжает лучшая молодежь. Вот те ребята, которые сейчас здесь в студии присутствуют, они не просто так попали по чьей-то либо просьбе или методом там слепого отбора. Эти ребята в течение 2020-2021 года активно участвовали в различных мероприятиях, посвященных культуре и истории России, посвященных русскому языку, вот, которые проводило не только Россотрудничество, это могли быть и международные конкурсы, и республиканские. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады минӕвар делегацийы къухдариуӕггӕнӕг Джергаты Ада банысан кодта, проекты организатортӕ кӕй бацӕттӕ кодтой ӕмбарынгӕнӕг хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, акодтой сӕ экскурситӕм, культурон-историон бынӕттӕм Мӕскуы ӕмӕ уымӕ ӕввахс фенддаг бынӕттӕм. В первую очередь я хочу выразить огромную благодарность Россотрудничеству за оказанное доверие. Для меня было огромной честью сопровождать такую замечательную команду «Нартский Эдельвейс», потому что ребята настолько все талантливые, мы были вот действительно сплоченной командой. Что я хочу сказать о проекте? На самом деле проект был на очень высоком уровне. Ребята прилетали из Ирана, Иордании, из Сирии. То есть всем ребятам было интересно знакомиться с другими ребятами. Они обсуждали свою культуру, делились своими впечатлениями. То есть это был тоже для них очень ценный опыт, я считаю. Вот. И программа была очень насыщенная, то есть исторические места, города в Подмосковье, то есть были литературные экскурсии, были встречи с такими интересными людьми. Нам даже ну, удалось побывать на репетиции симфонического оркестра. Мы общались с дирижером. Нӕ республикӕйы проекты хайадисӕг сывӕллӕттӕ радзырдтой, цы федтой, стӕй цы мадзӕлтты хайад райстой, уыдӕттӕ. Джиоты Фрея загъта, рагӕй йӕ кӕй фӕндыд актер Сергей Безруковы концертмӕ байхъусын, ӕмӕ ныр йӕ бӕллиц сыххӕст. Это концерт Сергея Безрукова. На самом деле это был приятный сюрприз. А в течение 2 лет я слушала, как он читает Сергея Есенина, и восхищалась ним. И мечтала когда-нибудь побывать на его концерте. И благодаря Россотрудничеству так получилось. Мне тоже все понравилось. Понравился исторический музей. Там нам рассказали как раньше жили люди. Командӕ Нартский Эдельвейс ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыста видеоролик нӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы цардыл. Программӕйы кӕрон йӕ хайадисджытӕн организацигонд ӕрцыд бал. Оттаты Алена, Бетиты Али, Мӕрзойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сирд боныгъӕд. Изӕрырдӕм рауардзӕнис чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31 ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дын 4 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дын 9 ӕхсӕвы 7 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.